kanti ke mphulaphuli njalo nje masiye phayana kusisi uVuyokazi Mbanjwa osuka phayana ke nakwa Department of Public Works ezothetha nathi ke malunga ne-fraudsters. Masibulise kuwe sisi Vuyokazi, uyandiva? Alright, masibulise kuwe ke sisi Vuyokazi, sikwamkele kananjalo apha enkqubeni. Mandikunike lithuba ke ukuba nawe uzibulisele kubaphulaphuli beVukani FM. Ndiyabulisa kubaphulaphuli beVukani FM, ndibulele nelithuba ndilifumanayo lokuthetha nabo. Alright ke sisi, qaba nje uzazise ke ukuba wena uphuma phi, usicacisele kananjalo ukubana isebe lakho lenza ntoni na. Igama lam ndinguVuyokazi Mbanjwa. NdinguVuyokazi Mbanjwa olapha kwa-Department of Public Works and Infrastructure kule office yakwa-Communications, that is unxibelelwano nabantu kwa-Communication Services Unit. Isebe eli ndiphuma kulo lalisakwaziwa njengO-Department of Public Works, isebe lezemisebenzi yoluntu, kodwa ngoku laziwa njengo-Department of Public Works and Infrastructure. Sifakelelwe ke inxaxheba enkulu yokokuba sijongane ne-infrastructure apha ephondweni. Uba ndinganda ke msasazi ndicacise kakhulu ngeli sebe ukwenzela uba umphulaphuli alazi uba kanye eli sebe lenza ntoni. Isebe ke lakwa-Public Works and Infrastructure line-programs ezintathu. Iprogram yokuqala yile sithi xa sibiza i-administration, apho uzofika kukhona ii-offices ezisapotayo, umzekelo u-human resources, i-registry, i-ICT, that is technology, i-A7 ndikulo, unit ndikulo yakwa-communications, u-legal services njalo njalo. Then ke ngoku sibe neprogram yesibini esiyibiza ngokuba i-immovable asset management, apho isebe li-responsible for ukumaneja izakhiwo zikarhulumente kunye nomhlaba karhulumente. Apho ke ku-immovable asset management sino-buildings, the buildings unit, apho sakha khona izakhiwo ukuziqala ekuqaleni ngelaa xesha senza i-planning. I-planning ke sithetha xa sisenza i-tender document kuzokwenziwa isakhiwo sikarhulumente, kuye kwistage esilandelayo se-construction, kuye kwistage esilandelayo se-maintenance, up until i-building lena siyi-dispose. Kube khona ke ngoku uproperties kungeli xesha ke i-building seyakhiwe isetyenziswa kuhlalwa kuyo kusetyenzelwa kuyo, apho kufuneke senze i-maintenance. Ezinye izinto ke ezibalulekileyo, sibhatala ii-rates, sibhatala ii-taxes, sibhatala isibhalo. So lo unit lo program ibizwa ngoba ngu-immovable asset management. U-Public Works and Infrastructure ke unoxanduva lokuthi make sure into kokuba urhulumente uyazazi into kokuba une-assets ezingaphi, une-buildings ezingaphi, ezenza ntoni, eziphi ezo buildings kunye nomhlaba, umhlaba ongakanani, uphi lo mhlaba wenza ntoni, umsebenzi wethu lowo nokuthi make sure into kokuba abasebenzi bakarhulumente bezi offices, bezi government departments zilapha ephondweni bahleli kwi-buildings ezifanelekileyo. So umsebenzi wethu kwakwa-Public Works lowo. Sibe neprogram yesithathu ke endicinga uba yaziwa ngumntu wonke, u-Expanded Public Works Program. Phayana creator amathuba emisebenzi, la amathuba angu-short term, mhlawumbi umntu asebenze for 6 months okanye asebenze for unyaka. Ufike ke isikakhulu benxibe i-overall eziyelo besebenze emgaqweni. So nakwezi ndawo kune-construction kuyo. So sinezo programs ezintathu ke singu-Public Works and Infrastructure. So sifakelelwe ke ngoku lo umsebenzi ololunye uxanduva we-infrastructure, ukucoordinata i-infrastructure apha ephondweni. Into ethetha ukuthi apho kuqhuma khona uthuli lwe-construction karhulumente, u-Public Works is central apho ukucoordinata that ii-projects zonke zihambe kakuhle. Ewe ke msasazi ke siphethwe ke ngu-head of department wethu, uMr Thando lwethu Manda, and then sibe nomphathi wethu oyi-political head yethu, u-Honorable Babalo Madikizela.
Okay. Hayi iyavakala sisi uyicacise kakuhle ingakumbi nakumuntu bese ngayazi into kubana ngaba ku public works and infrastructure ndixolise ke nam kuba nam ndithe Department of Eastern Cape Department of Public Works andamfaka infrastructure ndixolise kakhulu. Siyabulela ngengcaciso sisivuyo apha sothuswe zindaba namarhe okubana ngaba kukho i-fraudsters ezixoksela abantu apha zicela ii-donations zizenza ingathi ziprovider ii-tenders. Asithandi ke ukusasaza indaba ezingekhoyo, yiyo loo nto siye sacela uba uze ngaphambili khona uzosicacisela uba kwenzeka ntoni kanye kanye. Msasazi nabaphulaphuli, njengoba bendicacisile uba lisebe elidilishana ne-infrastructure isikakhulu, elidilishana ne-construction, elidilishana nezakhiwo, elidilishana nokucreathwa kwe-job opportunities, uza kufumanisa into kokuba ixesha elininzi sinee-tenders esizi-advertisayo. Ubungaya kulaa website yethu ye-department ecdpw.gov.za ucofe iqhosha elibhalwe tenders. Uzofika phayana almost every day kunethenda entsha exhonywayo, be it kukusuplya protective clothing, be it training, be it yithenda ye-construction, be it nayiphi intlobo yethenda iyaqhonywa kulaa website. Noba yithenda ezawuvela for 24 hours ivale, noba yithenda ezovela for 48 hours ivale, noba yi-36 hours, noba izawuhlala ixesha elithile, yonke ithenda msasazi iqhonywa kulaa website ye-department. Now into eyenzekayo ke msasazi, sifumanisa into kokuba sifonelwa zii-service providers, sifonelwa zii-clients ze-department, umntu afowune echaza into kokuba kunomntu othile ongubani omfowuneleyo emxelela into kokuba 1 uzowina ithenda. So njengoba ezowina ithenda yena ulapha ngaphakathi esebeni uza kumzama ngoba uwinisele thenda ukwenzela into kokuba xa ewinele thenda azokwazi ukuthi in turn okanye in return abhatale lo mntu ungaphakathi imali. Okwesibini msasazi, ii-clients ze-department okanye ii-stakeholders okanye ii-service providers zethu ziyafowunelwa ngabantu abaxokayo bathi bangabasebenzi balapha esebeni, bafowune bathi bacela i-donation, bafowuna besesebeni bacela i-donation of this and that. Now ke ngoku ezi zinto ke msasazi zombini zizinto futhi ke zenzeka nyaka nonyaka, nangoku bingekho kokuqala because nangoFebruary sibe nayo into ekumila kunje, nakulo nyaka uphelileyo njalo. Now every time ke msasazi isize ezindlebeni zethu le nto imbi kangaka, siye sibone kubalulekile into kokuba size kwii-clients zethu ze-department sizilumkise, sibaxelele ngale nto yenzekayo, ngoba kaloku le nto yinto edenta i-image ne-reputation ye-institution yethu, isikakhulukazi kule nto kokuba sidilishana nee-tenders. So abantu bahambe bangayithembi le process esingena kuyo xa si-awada ii-tenders, bangayitrust i-process kuba kukhona aba bantu bazijikayo bazenze abasebenzi balapha kwa-public works benenjongo yokuqhatha beskema ii-service providers zethu, ii-clients zethu, ii-stakeholders zethu. Sinalo ngxaki ke msasazi esiye sabona uba masize ngaphambili sizolumkisa wonke umntu onobudlelwane ne-department, wonke umntu ongayifuni into embi, into kokuba mababe careful abantu, bangavele njena yonke into xa befowunelwa okanye beyifumana bayithathe ngokuba yinyani bengakhange kuqala bayiverifye. Kuloo ndawo kanye yokuverifya sisivuyo, ungathi xa befuna uverifya bangenza kanjani bazoqinisekisa ubana ngaba iyo le nto kuthethwa ngayo? Mandiqale apha ke msasazi ukuze abantu kuqala bayi-understande le nto sithetha ngayo yalo mgunyathi okanye yezi scammers. Phaya esebeni
sine committee esinazo ezihlalayo xa kusenziwa itender up until esa stage sokugqibela sokukhupha itender. Istage sokuqala se-bid specification committee kuhlala ikomiti ehlala phansi ijonge yenze zonke izinto ezifunekayo zetender. Ukuba ngaba umzekelo ndifuna ukuthenga izikiphi ezi-50, laa komiti izohlala phantsi ibhale into yokuba sifuna izikiphi ezi-50 zibe yelo ngombala, zibhalwe ntoni, iquality ithini, njalo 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 njalo. Then ii-bidders ziyabhida ke ngoku zona. So after itender igqityiwe iyaxhonywa kulaa website yethu ukwenzela uba wonke umntu ofuna ukubhida ayibone. Sixhoma kwiwebsite yethu, ixhonywe kwiwebsite yase-Provincial Treasury, ixhonywe kwiwebsite ka-National i-tender portal. Ukuba ngaba yitender ye-construction ixhonywa okwesine kwi-iTender for eze-construction qha. So okokuqala ke ngoku izikemers zizayibona uba nantsi itender ixhonyiwe kwiwebsite ye-department. Okwesibini, after that kuhlala enye ikomiti, ayingobantu abayi-1 aba. After i-specification committee kuhlala i-bid evaluation committee. I-bid evaluation committee ndizawuthi ngaba bantu bashortlistayo bajonga zonke ezi applications zingenileyo zetender, basuse abantu abangakhwalifayiyo ngokwecriteria yabo, bafake baliste ke ngoku bonke aba bantu bakhwalifayayo barecommend. Ngokomthetho ke msasazi, after berecommendile baziliste ezi-service providers zibhidileyo ezimitha zonke ii-requirements, bayazilista bagqiba babhale nemali i-quotation abayifakileyo bayixhome phaa kwiwebsite. Kulapho ke ngoku izikemers zijonga ke ngoku laa nto esiyixhomileyo thina into yoba nazi ii-service providers ziyi-7, ngubani nobani, sizibiza ngamagama sagqiba sibhale ne-amount ecaleni. Oh, so bajonga loo nto. Bathatha phaa ke msasazi babona uba uVuyokazi Mbanjwa ubhidile naye phaa and ubhide ngemali ethile, bandifowunele mhlawumbi bafumanisa into yokuba ndilistwe kwathiwa 1, 2, not that sizilista ngokokuba ngubani ongunumber 1 ngubani ongunumber 2, they just get to be listed. Now ke ngoku bazawundifowunela ke ngoku kuthiwa Vuyokazi siyakwazi ubhidile for ukuthengwa kwezikiphi ezi-50, uyaqomba nawe uyazazi ubhidile. Ndithi ewe. Bazawundiqhatha ke ngoku into yokuba hayi ndingubani bani mna ndisebenza apha e-public works, njengoba ubhidile uzoyifumana le tender ukuba undinikeza imali ethile. So isuka apho ke ngoku le nto uba bayazi uba ngoobani abathendanishileyo. Into esiyithethayo ke ngoku silisebe, wazi njani ke ngoku into yoba le call isuka edepartmentini uyiverifya njani? Sithi thina sanuzikhathaza ngoba sinaye umphathi wakwa-supply chain management, utata uHlazo. Ndizoshiya iinumbers zakhe ngoku ukwenzela into yokokuba mhlawumbi xa kuphela le nkqubo ukwenzela uba abantu bakwazi ukufowunela kuye. Sinazo nee-WhatsApp numbers msasazi, umntu xa engafuni ukusebenzisa imali. Sinayo ne-toll-free number ofowuna mahala kuyo osebenzisa imali ukuverifya into yokokuba iyinyani na ile nto le document. So sifuna abantu ke ngoku babe careful, bayazi into yokokuba into enembalelwano ye-department okokuqala funeka ibe yimbalelwano ebhaliweyo enelogo ye-department. Siyazi ke uba ii-fraudsters ziyakwazi ukuyenza ileta ibe nelogo kube ngathi nyhani iphuma kuthi kanti ayiphumi kuthi. Yile nto ndithi ke kungcono ube nazo ezi numbers ze-department zabantu abalapha ngaphakathi ozokonfirma kubo, ubuze into yokokuba ingaba nyhani ikhona na into ekumila kunje, ngoba ootsotsi abalali njengoba thina silele, bahleli befuna i-opportunity yokuthatha i-advantage barobhe abantu abazisebenzela nzima. Hayi iyavakala sisivuyo, iyavakala. Ndiyacinga uba nomphulaphuli phaa ekhaya
ucacele kuba yona iyaqhalabisa kakhulu into kubana ngaba kaloku abantu ngoku ngozungula ichele ke nyhani, so kungcono ke xa kukho nendlela yokuthi bakwazi ukuverifya ngayo. Usatsho phaa kulaa ndawo yokubana ngaba niyaziposta inantsika ndibalekele ligama ngoko, but ubusitsho uma siyaziposta siya-advertise andithi, then xa sesishortlistile sarekhomenda ii-bidders, ii-service providers ezibhidileyo ezizirekhomendwayo, siyaxhoma phaa kwiwebsayithi yedepartment www.ecdpw.gov.za. sizixhoma phaa ii-service providers ezibhidileyo nezirekhomendiweyo. Okay, umbuzo wami ke ndufumene ke ngokusisibuyo. Ubusithi into yobana ngaba phaa ii-tenders niya-advertise andithi. So now, kulaa ba sowulapha ke and this is a business show. Umbuzo wami ke ndiyayiqonda uba niposta ii-tenders ezi-different for different services. But umbuzo wami ke ngoku into yokubana ngaba ii-requirements zakhona ziye zithini, ziye zibe different na, kukho ii-certificates ezithile na ekufuneka ikhampani ibe nazo na ukuze ibe iyakuba nayo ibe yenye ye-service providers zenu? Bemsasazi, mandicacise into kokuba okokuqala eyona nto ibalulekileyo kukuba ngokomthetho opasiswe ukusuka nge-1 kaMeyi 2016 yi-National Treasury Supply Chain Instruction unote number 4 of 2016-2017. laa mthetho we-National Treasury uthi nabani na ofuna uba yi-supplier ye-department makayorejistarisha kwi-Central Supplier Database. Xa besummarizer ke bathi yi-CSD. Wonke umuntu oyisupplier noba usuplya ngantoni noba wenza ntoni as a business, funeke uthi make sure uba ibhizinesi yakho is registered, iregistarishiwe as a supplier kwi-National Treasury Central Supplier Database. Bayazi ke osomashishini loo nto uba that is the first requirement. Xa uphayana kula Central Supplier Database, your company gets to be listed there as a service provider, so that xa kufunwa ii-services okanye xa uphayana once urejistarishe zikhona izinto ke ezifunwayo that as a company you must produce your SARS, your SBD forms. Bayazazi ke bona ziyalistwa phaa the things that are needed, your ID and all those requirements ezifunekayo as a company oma uzisubmithe phaa kwa-Treasury urejistarishe phayana. Sithi ke ngoku usiza kwile part oba ubhida already so kula Central Supplier Database. Xa ihleli bid evaluation committee i-eliminator abantu abangekho successful, uyajonga kuqala uba ukhona na kula Central Supplier Database. Then xa ihleli evaluation committee ilandela ke ngoku imiqathango, bayahlalela ngelishwa kandiso-specialist wena msasazi andizukwazi ungena kakhulu kwezaa zinto zijongwayo into kokuba ukuze ube yi-successful bidder yintoni nantoni ejongwayo, kodwa into endiyaziyo yinto kokuba kukhona ii-requirements ze-BBBEE ngokomthetho ezihlalelwa yilaa bid evaluation committee kujongwe ii-points zakho, into kokuba abantu aba-disabled, abantu aba-youth, abantu aba-black economic what ne-pricing yakho. So zizinto ezinintsi ke ezihlalelwa yilaa committee zi-assesse zijonge uba who are the better candidates for this job. Yebo, so kukhona ezo zinto ke ezihlalelwayo nezijongwayo. I-service provider engaqinisekanga ngezi zinto, when you go to i-data i-website yakwa-National Treasury, i-website yakwa-Provincial Treasury, uzafika zikhona ii-requirements ezi-forms zibalulekileyo ekumele uba i-service provider izifake. Alright, ke singamkanga kakhulu emxholweni wethu, andifuni side silibale eyona nto ibalulekileyo. Kha usinike ke sisivuyo ezi numbers nezi emails kufuneka siverifye kuzo into kubana ngaba inyani lento kuthethwa ngayo.
Okay, before ke msasazi ndenze njalo ne kukhona izinto ezibalulekileyo that the public must know, maziyazi into kokuba kukhona umthetho olawula amasebe karhulumente ngokwezimali obizwa ngokuba yi-Public Finance Management Act ka-1990. Ndiya kulaa mba ke msasazi wokokuba kukhona abantu kaloku abafowunayo, bafowunela ii-clients zethu, bafowunela ii-service providers zethu, bathi bakwa-Public Works and Infrastructure bacela i-donation. Ii-donations ke msasazi siyalawulwayo ngulaa mthetho i-Public Finance Management Act uba ii-donations zicelwa kanjani. Asivele sivuke ekuseni sifowune sicela i-donation ngefowuni, ayikho semthethweni loo nto. Yile nto ke ngoku sithi masize ngaphambili sizocacisela abantu into kokuba zintoni mabaziqaphele xa isebe licela i-donation. Okokuqala sithi zonke izicelo ze-donations funeke zibe zi-apruviwe ngu-accounting officer. U-accounting officer ke ngu-head of department. Izawuba yileta ene-letterhead ye-department iphinde ibe ne-signature esemthethweni ka-accounting officer. Yile nto ke kubalulekile uba naxa uyifumana loo leta funeka uqala uyiverifye uba isuka ku-HOD manyani na, abafojanga signature yakhe na, baze bafoja ne-letterhead ye-department. Then the donations, the request itself must be formally acknowledged, meaning siyibhale formally. And u-accounting officer must keep i-register yezi-donations. That's why sisithi azivele i-donations zicelwe nangubani na esebeni. All the donations, they go through the office ka-HOD. Engasuki kwi-office ka-HOD i-requested donation ibe ibhaliwe isayiniwe, yi-donation engekho semthethweni leyo. Ngoba u-accounting officer funeka agcine iregister. Agqiba abe kwiposition yena HOD okanye accounting officer woku-accounta ngezi donations xa ebuzwayo, noba ubuzwa ngaphakathi apha esebeni noba ubuzwa ngaphandle, funeka abe kwi-opposition yokuphendula akwazi uku-accounta ngedonation nganye. Ekugqibeleni xa kuphela unyaka kuba khona laa nto kuthiwa yi-annual report yesebe ngalinye xa kuphela uhlahlo lwabiwomali. Kukhona into ebizwa ngoba zii-annual financial statements ezibapha kwi-annual report ezichazayo into kokuba silisebe kulo hlahlo lwabiwomali sifumene ii-donations ezikumila kunje nezixabisa imali elolu hlobo. Yile nto kubalulekile ke msasazi into kokuba abantu bayazi into kokuba xa bedoneyithela i-department zezi zinto eziyi-responsibility yomphathi wesebe kumele uba aziqaphele, because not just anyone ozovele afowune acela i-donation. Futhi nathi singabasebenzi bakarhulumente sine-code of conduct esilawulayo engasivumeliyo into yokuba sicela i-donation noba yeyaluphina uhlobo. Uyayibona? Ngoba kaloku awukwazi ucela i-donation ngomsebenzi oqeshelweyo. So uba ngaba ndiqeshiwe ndiyarhola, andikwazi ke ngokuthi on top of that ndithi khawundiphi i-donation ukwenzela uba ndikuprosesele i-receipt yakho. Futhi kufuneka uyazi loo nto into kokuba once you do that ufumane asset gift wakugqiba ungayi-disclose, ithathwa loo nto ngoba yi-bribe. So zizinto ezibalulekileyo abahlali kufuneke beyazile loo nto. Uba kukhona i-employee ye-department ke ngoku ecela i-incentive ngoba athi zakwenzela into ethile, ayivumelekanga loo nto because laa mntu uyarhola already for the job ayiqeshelweyo. So ii-numbers esicela abantu baripote kuzo should bafumaniseke into kokuba kukhona izinto abangaziqondiyo. Sifuna they can call us anonymously, umntu ashiye imessage but with i-detail ukwenzela uba sizokwazi thina ukuyilandelela. Sinenamba ke engabhatalelwayo apha engu-0800 864 951. Mandiyiphinde, 0800 864 951. Ufowuna uwaya ke phamsasazi, ayibhatalelwa la line. It's a cost to us thina Public Works and Infrastructure. Okanye uphumele switchboard ku-040 602 4000, 040 602 4000. Siphinde futhi sibe nazo ii-numbers zika-WhatsApp apho unokuWhatsApp khona ku-060 983 6982.
enye ngu-7030, enye ngu-6994. Mandiphinde msasazi, 6060 983. Iinamba zokuqala eziziyi-4 zisekugqibeleni ngu-6982, enye ngu-7030, enye ngu-6994. Emazifowunelwe should you want to verify anything related to i-tender document. Sithe ke ukhona umphathi wakwa-supply chain management apha esebeni. Xa ungafuni ube uthumelelwa emntwini wonke, you just talk to ucele Mr. Mzuxolile Hlazo. Uye ke umntu onguhead wakwa-supply chain ongaverifya kuye any tender document and any tender communication. Alright ke masibulele kakhulu kuwe sisivuyokazi ngexesha lakho, sibulele kakhulu ke nangozo sivula amehlo neendlebe khona ukuze sihlale esilumkile. Enkosi kakhulu. Ndabulela kakhulu umsasazi. Ndiyafuna nje ukuthi xa ndibhayibhayisa kubaphulaphuli yinto kokuba silisebe thina siyazidistansa kakhulu kule mikhwa nezi practices zingcolisa igama le-institution. Sifuna into kokuba i-tender system yethu, abahlali nee-service providers, ii-clients, wonke umntu ayithembe into kokuba iyahlalelwa and isihamba ngokwemiqathango ebekiweyo yezezimali. Sabulela kakhulu. Sifuna ukuthi futhi should bafowunelwe okanye bafumane i-communication emalunga nokufrodwa kwabo, siyacela babaleke emapoliseni boripota ezi cases, ngoba siyabawela nathi ukhe sibambe umntu owenza le fraud ukwenzela uba sibe nesifundo, abantu bafunde into kokuba umntu owenza le nto uphelele etrongweni. Enkosi. Enkosi sisivuyokazi.